kebaikan bagiku. Kunaikkan syukurku buat hari yang Kau beri. Tak habis-habisnya kasih dan rahmat-Mu. Shalom. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen si ikelengi Tuhan, senina ras turang i ja pe kam ringan i bas wari enda. Meriah ukurta banci ka kita jumpa i bas persadanta erdandanken Kata Dibata si mpersadaken kita. E maka guna kata si seh man banta, marilah sipebulat ukurta ras kita ertoto. Puji-pujin ras kehamaten kami sehken kami man baNdu, Tuhan, sebab tergejap tuhu man kami uga belinna keleng ateNdu. IpeatankenNdu kami guna ndengkehken kataNdu, guna ngangkai kerna sura-suraNdu. E maka mindo kal kami alu meteruk ukur, gelah Kam si ngerana man kami erkelangken kemahenNdu, gelah tuhu-tuhu kai si isehken kemahenNdu i bas wari enda, e me kap kata si ateNdu isehkenNdu man kami kerinana. Ngerana Kam man kami, sebab kami enggo sikap megikenca. Sebab reh kami ertoto i bas Yesus Kristus Tuhan kami, si enggo ndilo kami guna jadi anak-anakNdu. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan, kata si seh man banta sekali enda rikutken kitab Keluaren 20 ayat 14. Bagenda katana, "Ola erlua-lua." Wari enda kita ngerana kerna kata si mekatep ikataken sebagai kata si iakap kata si mereha. Mereha guna ibelasken. Tapi si tuhuna rikutken kenyataanna, nterem kalak si ngelakokenca. Nterem manusia si ngelakoken kata si mereha siakap melaskenca enda ndai. E makana rikutken survei, survei si ilakoken sada lembaga Just Dating nina, ngataken maka i Asia Tenggara, adi ndai kita ngerana kerna erlua-lua, bahasa Indonesiana selingkuh, i jenda banci sikataken nina Indonesia nomor 2 tingkat perselingkuhen i Asia Tenggara. Si nomor 1 nina Thailand, e makana Indonesia nomor 2, tingkat perselingkuhenna nina lit 40%. Kenca Indonesia makana Singapura, Taiwan, e makana Malaysia. Jadi adi sinen i bas si enda maka si tuhuna penakit sosial enda mekelek i tengah-tengah bangsanta. E makana mungkin saja banci jadi kalak Kristen pe lit si masuk ku bas penakit enda, penakit sosial enda. E makana bas kita ngerana kerna erlua-lua ntah pe perselingkuhen enda, tempa-tempa meriah kal i bas kalak si ngelakokenca. Nandangi kalak si ngelakokenca enda tempa-tempa meriah, tempa-tempa hal si biasa, ntah pe hal si sederhana. Sebab mekatep kang kalak labo ingetna dosa i bas ngelakokenca. Jadi tempa-tempa enda hal sederhana, hal biasa, hal si lumrah, dan iakap mon-mon wajar. Tapi i jenda ikuturiken maka akibatna banci ncedai kegeluhen enda. Banci ncedai kegeluhen enda, ncedai pribadinta, kegeluhenta secara pribadi, kegeluhen jabunta, bage pe kegeluhen gerejanta rikut ras kegeluhen negaranta. Adi enda terjadi, adi enda ilakoken sesekalak, maka akal sehatna lanai lit i bas ia. Tapi si lit e maka kerincuhenna guna ngelakoken sura-surana e. E makana adi enda tuhu-tuhu ncedai, makana banci sikataken enda labo perlu lit harus ibeneken. Sebab adi enda terjadi i bas kegeluhen sesekalak, enda bali ras ia namaken api i bas sekam. Lit api i bas sekam, itamaken api i bas sekam. I bas waktuna pagi tertutung kerina sakamenda. Jadi, manjar-anjar tapi pasti. Manjar-anjar tapi pasti itu akan terjadi. Kehancuran, ceda kegeluhen enda, ceda kegeluhenna, kegeluhen jabuna, pasti terjadi. Aminna pe manjar-anjar. Bagi nina kuan-kuanen, lambat namun pasti. E makana situhuna arah kata si seh man banta si ngatakenca ola erlua-lua enda ndai, ncidahken makana Dibata erdiate nandangi kiniulin jabu anak-anakna. Dibata erdiate nandangi kiniulin jabu i bas kegeluhen manusia. Keharmonisen jabu iperdiateken Dibata. Sebab bas keharmonisen mehuli jabu enda ngenca salah sada nanamna nggeluh i bas doni enda. E makana adi enggo kacau jabu, makana bene keriahen. Sebab bagi nina lagu, "Ku seh ja pe kabangna peri e," nina. "Ku ja pe bango e terbang, tapi kembali dia akan ke sarangnya." Bage pe kegeluhenta enda. Ku ja pe kita kabang, uga pe kita hebatna darat, kita akan kembali ku rumahta. E makana rumah enda me si perlu kal ipekena-kena gelah banci tetap mehuli, tetap harmonis. E maka nina ula. Jadi ertina kata ula i jenda ncidahken man banta bahwa dilarang, la banci lakoken, ula. La banci ilakoken. E makana si ngelanggarsa pasti kena hukum, sebab enda aturen Dibata. Aturen Dibata enda adi ilanggar pasti kena hukumen. E makana kata enda isehken man subuk dilaki, bage pe man diberu. La terjeng man dilaki ngenca, la terjeng man diberu ngenca, tapi man dilaki ras man diberu. Sebab penakit si bagenda rupana banci engkenai dilaki, banci kang engkenai diberu. E makana nungkun kita, engkai makana lit perselingkuhan ntah pe erlua-lua? Banci saja si idah engkai makana e lit i bas sekalak, mungkin perban biakna, ntah pe penakit kejiwaan pribadina. La ngasup ia setia i bas kegeluhenna. E makana i bas si enda, adi enggo e jadi penakit, tentu harus itambari. Banci kita sendiri nambarisa adi la kita ngasup, si pindo gegeh man Tuhan, tentu Tuhan i bas gegeh Kesah Si Badia ngasup nambarisa, mbedauh enda i bas dirinta nari. Janah banci saja enda terjadi erdandanken situasi keluarga. Situasi keluarga si kurang harmonis. La ersada kata i bas jabu. La lit keharmonisen bas keluarga. Kedungenna antara nande ntah bapa mencari pelampiasan. E makana i bas si enda pe iajuk kita pekena-kenalah jabunta. Mari kita memupuk rasa tanggung jawab. Tanggung jawab guna mpekena jabu, labo terjeng tanggung jawab nande ntah tanggung jawab bapa, ntah tanggung jawab anak, tapi guna kiniulin jabu tanggung jawab nande bapa ras anak-anak. Gelah kerinana banci kerjasama, berjuang bersama untuk mewujudkan keharmonisen bas jabu. E maka, terselamatken jabunta. Adi la kita ngelakoken hal si bagenda rupana, terselamatken jabunta, terselamatken perjabunta, terselamatken anak-anakta. Jabunta tetap utuh, jabunta tetap mehuli. E makana banci kita seh i bas waktuna pepagi, tetap keluarganta harmonis, malem ateta, meriah ukurta, janah i bas kita setia enda pe guna kita. Jadi bas enda, marilah setia kita, seh kita nadingken doni enda. Berelah si mehulina guna kiniulin jabunta, pupuk kesetiaan. Dibata si masu-masu kita. Amin. Ertoto kita. Ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, i bas kata si enggo idengkehken kami, si ngingetken kami kerna uga Kam merentahken kami gelah ula erlua-lua. Tuhan, tuhu la terligen mataNdu natap kerna situasi kegeluhen kami. Persoalan sosial si bagenda rupana enggo mekatep jadi. Bahkan bagi ndai ikataken, survei ngatakenca 40% i tengah-tengah bangsa Indonesia. Mungkin lit salah sada bagin i bas 40% enda banci saja kalak Kristen. I bas si enda mindo kami man baNdu, Tuhan, gelah arah kata si dengkehken kami enda ngasup kami mpedauh biak si bagenda i bas diri kami, bage pe ngajari anak-anak kami, bage pe banci kami erban si mehuli tengah-tengah jabu kami, gelah pasangan kegeluhen kami pe ngasup setia radu ras kami guna nelamatken jabu kami. Bage pe ertoto kami kerna jabu-jabu si bermasalah kerna perselingkuhen genduari, Kam si masu-masu gelah i bas keleng atendu terpelimbarui kegeluhen jabuna. E makana ajar pe anak-anak kerinana Tuhan, gelah ia terbebas i bas pergaulan bebas, gelah anak-anak kami tutus atena mpersiapken masa depanna si mehuli. Bage pe endesken kami masa depan anak-anak kami kerinana ku bas tanNdu. Ngarap kal kami, Tuhan, anak-anak kami pe jadi anak si malang man Tuhan, janah jadi kemalemen ate man kami, jadi kebanggaan kami orang tua, bage pe jadi kemulian man gelarNdu si badia. Bagenda me Tuhan pertoton kami sehken kami bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Bagenda me kata si seh man banta perpulungen si kelengi Tuhan, Dibatalah si masu-masu kita, kemalemen ate si rehna i bas Tuhan nari si la terukuri manusia, ngarak-ngarak kegeluhenndu, genduari nari seh rasa lalap. Salam sehat. Naikkan syukur.